Keyboard Anda nge-lag? Jadul, biasa aja. Mau keyboard yang minimalis dan compact? Pengen ada suara wireless, wired, backlit, RGB, bisa macOS, bisa Windows. Langsung aja ke videonya. Oke, jadi ini adalah Keychron K2, di mana untuk Keychron K2 sendiri ada dua versi, yaitu versi 1 dan versi 2. Perbedaan itu terdapat pada bentuk dari keyboardnya. Untuk versi 1 bentuknya itu datar aja, sementara untuk versi 2 lebih nyaman karena terdapat sudut kemiringan yang membuat tangan user tidak cepat pegal. Lalu Keychron K2 ini juga ada beberapa varian. Pertama dibedakan dari backlit, ada RGB dan white backlit. Kemudian ada varian material si keyboard ini yaitu aluminium dan plastik. Tapi untuk yang white backlit itu cuma ada varian plastik aja. Jadi kalau kalian pilih RGB, kalian bisa pilih dua nih, ada RGB plastik, ada RGB yang aluminium. Terus dibagi lagi untuk tipe switchnya. Buat kalian yang belum tahu switch pada keyboard itu apa, gue udah bahas di Instagram, kalian bisa follow gue di Octolibrariano. Nah, si Keychron menyediakan 3 pilihan untuk tipe K2 ini, di mana ada varian blue, red, dan brown switch. Varian warna ini emang udah jadi standar di dunia perswitchan mechanical keyboard. Setiap warna ini ada arti dari karakteristiknya masing-masing. Untuk Keychron K2 sendiri, kalian harus menentukan tipe switch secara tepat sesuai dengan yang kalian butuhkan. Karena switch di keyboard ini nggak bisa diganti. Jadi kalau kalian salah beli, mau yang nggak berisik tapi ternyata kalian beli yang blue switch, ya udah kalian harus ganti se-keyboard-keyboardnya gitu. Nah, untuk Keychron K2 yang gue pakai ini versi kedua dengan varian aluminium material, which is ini RGB backlit dan gue pilih red switch. Ini pertama kalinya gue beli keyboard mechanical, maka dari itu gue sangat research banget kemarin sebelum beli. Akhirnya keputusan gue jatuh kepada keyboard ini, jadi kecil kemungkinan kalau gue nggak puas sama keyboard ini. Kebutuhan gue yang utama adalah desain yang compact dan gue pengen yang wireless. Keychron K2 ini support untuk macOS dan Windows atau Android. Terdapat interface di sebelah kiri bagian keyboard ini. Yang pertama ada switch untuk mengubah operating sistemnya. Defaultnya keyboard ini ada di mode macOS. Nah, jadi kalau kalian pengguna Windows harus switch dulu nih ke mode Windows, terus jangan lupa ganti keycapnya. Gantinya ini gampang banget karena kita dikasih keycap puller dan ditambahin keycap tambahan juga untuk ganti ke mode Windows atau macOS. Untuk copotinnya caranya tinggal agak direnggangin aja sih keycap pullernya. Bagian besinya ini masukin sampai ke bawah keycap dan tarik. Gampang kan? Nah, untuk posisinya kalian bisa lihat guide yang udah ada di dalam paket pembelian keyboard ini. Nah, ini kan gue mau ganti ke mode Windows. Gue harus ganti keycap command dengan Alt dan option dengan Windows. Lalu command yang di kanan juga gue ganti dengan Alt. Mudah banget buat copotin dan pasangnya. Kalian juga bisa ganti keycapnya dengan warna lain karena si Keychron ini juga jual keycapnya doang. Jadi kalian bisa custom sesuka hati kalian. Dan BTW kalau kalian pengen bersihin keyboard ini juga pastinya gampang banget. Karena kalian bisa copotin semua keycapnya untuk bersihin sela-sela keyboard ini. Dan gak usah khawatir kalau kalian lupa posisinya gitu ya. Tinggal lihat guide yang ada di kardus atau di belakang kardus. Atau kalian kardusnya hilang ya kalian bisa langsung cek di websitenya si Keychron. Easy pokoknya. Oke, next di sebelah switch mode OS ada untuk mode connectivity. Kalian bisa pakai wire mode atau wireless mode dengan Bluetooth. Dan kalian bisa mematikan keyboard ini dengan memindahkan switchnya ke tengah-tengah. Jadi kalau kalian udah selesai pakai, kalian bisa matiin secara manual biar baterainya tuh awet. Cara untuk mengkoneksikan Bluetooth-nya, kalian pencet FN+1 atau FN+2 atau FN+3. Kalian bisa pairing 3 device. Jadi kalau kalian mau pakai di PC, di laptop pertama kalian atau di laptop kedua kalian, itu bisa banget tanpa harus unpair dulu pas mau pindahin device-nya. Untuk mode wireless-nya, keyboard ini udah pakai Bluetooth 5.1. Jadi gua ngerasa nggak ada delay sama sekali. Walaupun harusnya untuk mode wireless itu pasti ada delay. Nah, untuk Bluetooth 5.1 emang minim banget delaynya sampai kita tuh nggak ngerasa kalau delay itu tuh terjadi. Selanjutnya ada port USB Type-C yang berguna untuk wire mode dan ngecas keyboard ini. Dalam paket pembelian ini udah termasuk Type-C kabel dengan kualitas yang sangat oke menurut gua. Jadi ini ujungnya bentuknya L dan ya ini bagus menurut gue, ini bagus banget. Dari kabelnya juga kabel nilon. Lalu interface yang terakhir ada baterai indikator berupa LED di bagian sini. Merah artinya nge-charge, hijau artinya full charge, dan warna merah berkedip kalau baterainya mau habis. Dengan kapasitas baterai 4000 mAh, klaim si Keychron untuk baterai keyboard ini bisa bertahan 240 jam kalau nggak nyalain backlit. Berarti kalau dirata-ratain pemakaian sehari 12 jam, bisa bertahan 20 hari. Sekarang gue lagi pakai mode wireless dengan kondisi single backlit, yaitu bertahan 6 hari dengan rata-rata pemakaian jam 8 pagi sampai jam 10 malam.
Dimana itu memang sesuai dengan klaimnya si Keychron. Pihak mereka bilang kalau pakai single backlit bertahan 68 jam. Sementara kalau pakai RGB yang ganti-ganti itu 72 jam bertahannya. Dan klaim si Keychron untuk full charge keyboard ini cuma butuh waktu 3 jam. Menarik. Ngomong-ngomong soal backlit, keyboard ini punya 18 varian style backlit-nya. Terus setiap style juga ada varian warnanya lagi, jadi banyak banget deh. Kalian bisa dengan mudah ganti-ganti RGB-nya dengan menekan tombol di ujung kanan atas ini yang berlogo lampu. Ini banyak banget modelnya, kalian bisa pilih sesuka kalian. Nah terus nggak cuma itu doang, kalian bisa pilih lagi setiap warnanya dengan pencet Fn plus arrow kanan atau kiri. Makanya gue mager banget ngitungin ini sebenarnya ada berapa banyaknya, 18 atau enggak gitu ya. Asli ini menurut gue keren banget buat interior ruangan kerja, ini kayak nambah mood. Kalau kalian seorang RGB lovers ini sih demen banget mainin ininya, pasti satisfying banget sih buat mainin ini. Nah terus gimana nih kalau untuk masalah ngetik dan kenyamanannya? Ini sebuah kemajuan dari Keychron saat dia luncurin versi 2, karena perbedaannya yang versi 1 itu dari bentuknya. Dimana yang udah gue sampein di awal, versi 2 itu memiliki bentuk yang lebih runcing di bagian depannya, jadi memiliki kemiringan yang berpengaruh terhadap kenyamanan saat menggunakan keyboard ini. Kalau keyboard datar itu kan cepat pegel, apalagi si Keychron ini bodinya tebel kan. Terus Keychron K2 versi 2 ini juga dilengkapi dengan 2 level incline frame bottom, jadi kalian bisa sesuaiin senyaman kalian posisi kemiringannya dari keyboard ini. Maksimal sudut kemiringan dari K2 versi 2 ini, incline bottomnya itu level 2 ada di 9 derajat. Selama gue pakai, gue nyaman pakai di level 2. Buat gue nulis skrip, ngerjain tugas, dan main game itu nyaman banget pokoknya. Gue bisa ngetik lumayan lama dan buat gue ini cukup banget. Tapi kalau buat kalian yang benar-benar seorang typer, gue saranin untuk pakai palm rest, dan si Keychron ini juga menjualnya. Terus gimana nih untuk adaptasinya pas pakai keyboard ini? Jujur gue kira bakal lumayan lama buat gue adaptasi ke keyboard ini. Karena gue kalau ngetik gak pakai laptop gue sendiri aja, pakai laptop orang lain tuh pasti beda rasanya. Kayak nggak nyaman aja. Tapi ternyata nggak sama sekali gitu pas gue pakai Keychron K2 ini. Hal itu terjadi karena emang si Keychron pakai layout yang umum banget. Dengan layout ANSI 75%, banyak juga keyboard laptop pakai model layout ini. Tetap ada tombol function yaitu F1, F2, F3, dan seterusnya. Masih ada arrow, masih ada patch up, patch down, ada home, ada end tanpa numpad. Untuk profile keycapnya pakai OM profile, jadi ini nyaman banget. Tapi semua ini balik lagi ke preferensi masing-masing. Kesimpulannya untuk keyboard ini, gue puas makainya sampai sekarang ini. Kemarin itu sempat ada kendala pas gue baru pakein wirelessnya, jadi koneksinya itu putus-putus. Akhirnya gue coba cari update firmware-nya dan gue dapet di website resminya mereka. Terus setelah gue update, udah bisa, ya lumayan gak putus-putus, tapi kambuh lagi ternyata dan ada tulisan driver error gitu di Bluetooth gue. Dan stick Xbox juga ngikut, nggak bisa juga. Contohnya gue lupa install driver kayak Bluetooth, Wi-Fi, chipset, dan lain-lain di motherboard gue. Asli, gue lupa banget, jadi itu masih driver bawaan Windows gue. Nah itu perlu kalian perhatiin juga kalau kalian baru bikin PC baru gitu ya, terus baru install Windows. Jangan lupa pergi ke website motherboard kalian, terus downloadin data driver, atau kalian bisa pakai aplikasi driver pack. Dan terakhir, harga dari Keychron ini gue beli di harga 1,299 juta atau 1,3 juta. Apakah worth it? Menurut gue iya, tapi itu kan balik lagi ke budget dan kebutuhan kalian. Oke, mungkin itu aja. Gue Okto, bisa follow IG gue di @oktolibrariano, tanya-tanya atau sharing iseng-iseng aja juga boleh. So thanks udah menonton, boleh komen di kolom komentar di bawah, like kalau bermanfaat, dan dislike aja kalau kurang bermanfaat. Dan subscribe serta aktifkan lonceng notifikasinya. Tungguin gue di video selanjutnya. Taps!